Ojgyn, to jest twōj gartyn, taki ôgrōdek tu mosz, tu widza owoce, wiśnie tu mosz. Ojgyn, gdzie jest to stary płot twōj, co tu bōł tu? Ja, to tyn stary płot. Stary, ale widza, teraz żeś sie zrobiōł nowy. Do spalynio. Elegancko tu mosz ty teraz. Wiśnie echt. Kirschen. Ty, tu wiśnia, tu jeszcze mosz wieprzki tyż sōm. Wieprzki. Ha. To już tak trochę przeżwalały, ale... Ale dobrze. Natürlich to alles. No to smacznego, jak sie waluje. Andrzej, jak sie godo po niymiecku wieprzki? Andreas, komm her. Andreas, mach eine Kostprobe. Ja. Das ist vom Eugen. Ja, das ist polnische. Polnische, echt, echt oberschlesische, echt. Schmeckt gut. Oh. Was ist los? Was ist los? Oh, nix, nix, nix. Ah, gebrennt hast du was, oder nicht? Ja, gebrennt ist, ja. Ah ja, mach's nicht. Mach's nicht, pokrzywa to jest ino. Och, scheiße, wieder, wieder das Gleiche. Ach, nic ci się nie stanie, Pierunie. Przecież to może być to nawet, ty cię poszkrobesz, już jest po wszystkim. Co ty tu, Gienek, masz? Augustäpfel. Jak się to gada? Augustki to są. Patrz, jako pamięć, patrz, jako pamięć. 25 Jahre, ty, a pamiętam, jak się to nazywało, ty. To ja ci powiem, das ist mal, to fajne te jabłka, ja ci powiem, pōnki to. Pierunie jasny, ty! Ty, to ja ci powiem, mnie chyba oświeciło teraz, tak na richtig ty oświeciło, że... Ty, obejrzyj, godo po naszemu. Chłopie, pierunie, ty, Słuchaj, te grabie, tyś nie wiem, kto to sam zostawił. Ale ja cię jeszcze raz, kurde, tak dziwna, to wiesz, czysto po polsku godał. Czysto po polsku, ja ci powiem, bo to się człowiekowi przypomni, tak, wiesz? Jorguś, dobrze, żeś te grabie tu zostawił. No to się przydały, widzisz. No, na tela się przydały. Prawie ząb złamał. No, jeden ząb, chłopie, jak masz, wszystkie zęby są oprócz jednego, to nie jest tak źle.